Ассаламу Ӏалайкум. Хаттар иштта хир ду. Бераш долуш йисана Ӏаш йолу, бераш долуш йисана Ӏаш йолу зуда ялаяхь, тӀаккха после того, как я женился на ней, ас бах цуьнга, и бераша шайн дега дӀаделча дика хир дара аьлча, тӀаккха хӀинцале суна оцу зудчо хаам бина ша дӀагӀур йолуш хилар. ТӀаккха цу хьолехьа хӀун дича дика хир ду? Ца ялош йитар гӀоле дуй, я хӀун дича бакъахьа хир ду? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ВаллахӀи, иза хьоьга доьрзуш ду-кх иза. ГӀолехь хӀун хир ду хьуна аьлча, хьоьга доьрзуш ду иза. И зуда маре яханчул тӀаьхьа оцун берийн ден хоуьйшийн хьакъ ду, и доьзал шайга хьаэца цуьнгара. ТӀаккха нагахь санна иза, и бераш, уьш цуьнга и маре яханчул тӀаьхьа цуьнгара хьаэца лууш болуш, иза, и бераш дӀадан лууш яцахь, тӀаккха шен маре а ца йоьдуш, шен берашка а хьош Ӏан еза иза. Амма хӀокхахь дерг хьоьца а, хьуна а, цунна а юкъахь дерг ду хаттар. Ахь хӀун дича гӀолехь хир ду аьлча, иза хьоьга доьрзуш ду-кх и хаттар, валлахӀу аӀлам. Нагахь санна и дӀаяхча хьуна мегар долуш делахь, яларх цхьа а проблема йолуш хӀума дац иза. Я ахь бохург цо деш дацахь, хӀинца а дуьйна и реза яцахь, иза шу шина юккъахь хуьлуш йолу условиш юй, шу шина юккъахь условиш хьаьжжина ду иза. Ай, ахь иза ялале, ахьа хьайн услови цунна хоттайо, цо шен услови хоттайо. Шу шина оцу условишкахь барт хилахь, кхидӀа шайн никахь хир ду шу деш дерг, барт ца хилахь, хӀун дийр ду цунна? Кхин гӀолехь долу хьал хьажа веза-кх, валлахӀу аӀлам.